Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, assalamualaikum lur semuanya, sahabat semuanya. Kali saya akan berbagi tips cara buat sawangan pita kado, lapis lem, lapis solasi. Ikutin caranya ya. Ini suaranya lumayan bagus. Tunggu dulu, sama ambil gunting dulu. Gunting ini pita kado ya lur yang dipakai lur. Kasih solasi dulu. Ini saya nyoba ukurannya pendek ya, cuman 2 meteran. Pentangan sawangannya juga bambunya cuman 2 meter, nggak panjang, jadi saya ini bikinnya juga tidak panjang, cuman nanti kita bisa coba suaranya ya. Pentangan bambu cuman 2 meter. Ini kita tindih aja ya lur, pakai lem ya lur, pakai lem. Suaranya itu ngorok lur, pelan-pelan aja, yang penting rata lur, yang penting rata. Kita lem aja ya, terus sampai selesai lur. Dilem terus saja rata, pelan-pelan, jangan terlalu tebal ya lur. Ini kita tipis aja, yang penting nempel ya ininya, lemnya. Oke, sedikit aja ratain, yang penting nempel, jangan terlalu tebal, tipis aja, rata ya lur, rata. Jadi nanti biar bagus suaranya, hasilnya juga bagus lur. Oke, bentar lagi lur. Ini mantep lur kalau jadi lur, kalau misalkan sawangannya petangannya panjang ya lur. Nah ini kita kemudian tindih aja ya lur, pakai solasi, pelan-pelan aja loh lur, pakai solasi. Ini solasi atas, kemudian nanti dibalik juga kasih solasi ya lur. Tapi yang bawahnya ntar nggak usah di lem lagi, cukup lemnya 1 kali aja, yang atas aja ya lur. Pelan-pelan lur, ratain, samain semua lur. Ini pelan-pelan biar rapih lur, atas bawah. Setelah ini dibalik terus disolasi lagi ya lur, pokoknya ya lur. Tapi yang bawah nggak usah dilem, cukup atas saja yang dilem lur. Nah ini pokoknya rapi lur ya. Oke lur, ini udah rapi, udah kelar. Kita potong dulu lur ya. Tunggu dulu lur, ngambil gunting, kita gunting dulu lur. Nah ini petangannya 2 meter ya lur, rapihin dulu lur. Suaranya ngorok lur, kita coba lur, rapiin dulu pakai gunting. Nah ini saya pakai klitek ya lur, ininya lur, untuk bambu ujungnya pentangan itu lur ya, pakai klitek namanya lur. Kalau di Jawa lur, Tulungagung ini kalau saya bikin namanya klitek sawangan, bambu dibolong lur. Nah ini buat masukinnya lur, kita masukin kayak gitu lur, klitiknya lur ya. Ini cuman 2 meter lur pentangannya lur, sawangannya, ininya bambunya lur. Kita potong aja ini ya, biar nggak kepanjangan. Kita potong aja lur, cukup segitu lur.
kemudian rapihin lur ya, kita rapihin terus semuanya, kita rapihin lur biar rapih ya lur. Nah itu kita pasang klitek lur, klitek lagi biar mudah ya lur. Wah lumayan lur, cuman ini kurang kaku lur, bambu hitamnya pring ireng lur, cuman kurang kaku. Kalau kaku gitu wah mantep lur, cuman ini bambunya kurang kaku, agak tipis lur, bambu pring hitamnya lur, bambu hitam yang saya pakai ini lur. Kalau kaku mantap, cuman ya agak lemes. Oke lur, nah ini kita coba aja lur ya, kita rapihin bentar aja lur ya, ujung sama ujungnya lur. Rapihin lur semuanya yang solasi, kira-kira solasinya lebih lur, rapihin aja, rapihin sampai dia jangan sampai ada lebih lur, lebih keluar dari pita kadonya itu jangan sampai lur, ntar suaranya beda lur. Kita rapihin aja yang lebih aja lur. Oke lur, ntar lagi lur. Nah seperti ini lur, ini mungkin di tempat lain tuh nggak pakai klitek ya, kalau ini kalau saya di Tulungagung pakai klitek, namanya ini lur, klitek sawangan. Seperti itu lur. Lur rapihin dulu lur semuanya, nanti kita langsung uji coba lur suaranya. Cuman ini nggak panjang ya lur, ini mah pendek, ini pendek lur. Kalau panjang mungkin suara lebih mantap lagi. Ini karena saya ada layangan gapangan pegon ukuran 1 meter lebih ya, hampir 2 meter, cuman nggak nyampe 2 meter, 1,5 lebih. Jadi sawangannya 2 meteran. Nah ini bambunya 2 meter untuk layangan ukuran 1500 lebih, 1 meter lebih lur, 2 meter kurang. Nanti ini buat layangan gapangan pegon saya lur. Rapihin aja semuanya lur. Kalau bikin sawangan ini ujung sama ujung pita kadonya itu kecilin lur ya, yang di tengah agak lebar, yang ujungnya itu ya ujung sama ujung itu agak dikecilin dikit. Mantap lur, kalau ini suaranya ngorok lur. Oke lur, udah jadi lur, kita tes lur. Mantap lur, sip.